Ar dechrau deuddegfed mae Llys y Llywodraethwyr yn cyfarfod a bwriad Umca yw trefnu protest fawr am 2 ar dydd Mercher. Rwyf yn mawr obeithio cael Dr Gwynfor Evans, Mr Geraint Howells a Miss Sian Hywys i siarad gyda ni. Gyda'r holl gamerau a chyfryngau Cymru yna, mae'n bwysig iawn yn bod yn dangos Trwy mynd i siarad efo pobl, trwy gonio pobl a trwy osod y peth allan. Os di hynna ddim yn gweithio, os mwy o sydyn maen nhw'n troi rownd dweud, na, da ni di newid yn meddwl, da ni ddim eisiau chi gael defnyddio'r cyfleusterau, mae yna pethau da ni wedi gorfod wneud wyrach. Mae yna sôn am meddiannu. Mae hwnna'n un peth sy'n bosib i ni. Sa'n ni'n gallu meddiannu swyddfeydd yr undeb neu meddiannu neuadd chwaraeon. Fyr y Cymraeg yn abrysys, maen nhw'n dod i gongeg yn disgwyl fod yn Gymreigaidd iawn, ond yn aml iawn mae pobl yn cael ei siomi gan Saesnigwyr y congeg yma. Iawn, so os da chi'n cefnogi hwn... So wedi dim cer mwyn fod yn